Gabe ma tutu, nunga dapot tingkina di hamu pande nami. Tomu-tomu hamu ma raja ni hula nami, huta Monor Pakpahan. Martanda songon adian, masipatudu songon dalan tutu. Antong di minar ni pardompahan nami, manomu-nomu raja ni hula-hula nami. Baen damang ma gondang panomu-nomu ni. Gabe ma. Gabe ma jala horas, pande nami. Di adat-adat na bidang on, pangalapan sangap ma tutu, pangalapan pasu-pasu ma tutu di hita saluhutna. Jala nunga tutu sahat hita di pogu ni alamanta on, jala tangkas do tu hita tutu di haroroanta, ditomu-tomu saluhutna borunta, raja ni amangborunta. Suang songon i ma tutu di hamu parmusik nami. Gabe ma gabe. Andorang tutu so humangido hami di tua ni gondang nami. Jala tangkas jo amang, paluhon jo amang uning-uninganmi asa hubege hami. Mauliate ma tutu amang pandenami. Ba tung marsaringar do tutu di uninguninganmi. Jala tung mansai las tutu rohanami mambege soarana i. Amang pandenami. Gabe, gabe amang, gabe. Asa jumolo hami marsantabi tu Amanta na martua Debata. Baen damang ma jo amang pangalualuan tu Amanta na martua Debata. Mauliate ma tutu amang pandenami di alualumi. Asa baen damang ma jo pangalualuan tu tondi panuturi. Asa anggiat hami tutu dituturtuturi jala diajarajari jala pasahat damang tong pangalualuan tu sahala ni ompungnami huta na mora na gabe i. Ba hami amang tangkas baen elek baen alualumi. Mauliate ma tutu amang pandenami di alualumi. Asa alualuhon damang ma jolo hujuara na torop. Amanta raja, inanta raja, inanta raja. Tarlumobi ma tutu tu pinompar ni si Bungka huta on. Asa jumolo jo hami marsantabi. Alualuhon ma jo amang. Mauliate ma tutu amang pandenami di alualumi, tung marsaringar do hubege hami di soara ni uninguninganmi. Amang pandenami. Gabe, asa gabe, marmula tutu na uli marmula na denggan. Asa anggiat hu joloan on na uli na denggan marmula ma tutu saluhutna di hami. Marmula tutu angka silas ni roha, marmula tutu angka panggabean pansamotan. Baen damang mulamula i. Asa tama hami marsomba tu Amanta na martua Debata. Asa baen damang ma jolo gondang somba i. Mauliate ma tutu amang pandenami. Asa marsilas ni roha hami pinompar ni ompungnami di bagas sadari on. Ima tutu naung pasahathon adat na gok ma tutu hami nang hulahulanami, ima ianakhonnami dohot parumaennami. Asa mangaliat hami amang. Asa liat panggabean, liat parhorasan saluhutna di hami, taruli ma hami tutu dipasupasu ni Tuhanta. Mulai partingkian on sampe tu ariari na mangihut. Baen damang ma gondang liatliat i. Monangmonang i ma baen amang, saur las rohanami. Kurang ganjang kebanyakan, anu, terlanjur ate. I do. Amang pande nami, saluhutna di pangidoan nami nunga diolahon damang. Asa sahat ma na uli, sahat ma na denggan hu joloan on. Asa binoan aek tio, binahen ma tu panuhatan. Baen damang sitio-tio i, las padomu ma tu hasahatan nai. Ni gaja di rura pangaloan, molo marsudu raja, molo so nioloan, olo sinolsolan, alai molo nioloan, tubu mangolu-ngolu, jala tamba-tamba ma tutu di angka pangomoan. Di hamu boru nami, pasahat hamu ma jolo pinggan panungkunan on tu raja i, pas baen hamu da partapuan na i, maradophon raja i. Jadi mauliate ma, santabi bolon ma di hita saluhutna amanta raja dohot inanta soripada. Alana mulaionta nama mangkatai hami hulahula marga Sihombing tu pamoruon nami marga Pakpahan, na rohangku asa hohom ma jo hita. Unang ma jo hita adong angka na mamolus sian tongatonga ni mangajana. Tarlumobi ma di hamu parmusik nami, asa saursauri hamu hami, di hami hulahula marga Sihombing dohot di pamoruon nami marga Pakpahan, di na mangkatai hami di angka hata na uli di bagasan partingkian on. Mauliate ma di Tuhanta, parjolo hita mandok mauliate godang tu Amanta na martua Debata, ala tapangkilalahon do luhutna asi dohot denggan ni basana na mairingiring hita sian ari naung salpu sahat di bagasan tingki on. Amangboru na burju. Gabe raja nami. Dison nunga hujalo hami sian hamuna i ma pinggan putih, pinggan na uli, singkat ni pinggan pasu. Sai mamasumasu ma Tuhanta di hita saluhutna na marhulahula boru, jala sai hot ma nang partuturanta tu angka ari na mangihut. Di ginjang ni pinggan panungkunan on amangboru, dibaen hamu do boras siriburribus, parbue santi, boras sipir ni tondi. Asa saur maribur ma tutu pomparan di hamuna saluhutna boru nami Raja Pakpahan tu joloan on. Jala dibaen hamu ia boras sipir ni tondi, sadohonon nami ma songon na nidok ni natuatua: Asa pir ma pongki, bahulbahul pansalongan. Pir ma tondinta saluhutna, asa lujuluju ma nang pansamotan. Ima tutu. Di ginjang ni pinggan panungkunan on amangboru, dibaen hamu do napuran tiar sirara uruk. Hasoloman ni inanta raja, na di bibir do daina, di tolonan do anggo daina. Asa dohonon nami songon hata ni natuatua: Asa napuran tanotano, rangging marsiranggongan. Badanta ma antong padaodao, alai anggo tondinta tongtong do marsigomgoman. Ima tutu. Di atas ni pinggan panungkunan on amangboru, dibaen hamu do ringgit na marmata, na tinopa ni pamarenta. Hasoloman ni amanta raja dohot inanta soripada. Asa dohonon nami ma songon hata ni natuatua: Asa tubu ma sampinur, tondongkon ni hau banebane. Asa sinur ma na pinahan, gabe na niula, sai diliat Tuhanta ma di hamuna dame na sumurung i. Alani amangboru, dibaen hamu do dison tanggotanggo na bolon, asa tonggo ma tangiangta tu Amanta na martua Debata, dimulai di partingkian on, asa marliatliat angka pasupasu di hita saluhutna na marhulahula boru, tarlumobi ma di hamuna pamoruon nami marga Pakpahan tu joloan ni ari on. Mauliate ma amangboru, andorang so hupasahat hami na gabe pinggan pangalusi, hupasingkop hami ma jo amangboru. Gabe, gabe raja nami. Pinggan panungkunan on. On ma pinggan panggabean tu hita pomparan ni ompunta Hutagurgur, pinasahat ma tu ketua kamping lama. Ise ma muse. On ma pinggan panggabean tu hamuna anggi doli nami, Raja Hariara. Pinasahat ma tu protokol ma tapasahat. On ma panggabean tu hamuna boru nami, boru ibebere nami. Di partingkian on pasahat hami ma tu hamuna amangboru. Jadi, didok na tua-tua, molo nidurung pora-pora na dapot masibahut, molo adong dapot arga parsaulian, pinamasuk ma tu bagasan sajut. Molo pe sumurung aotik, annon di partingkian rap hita ma parsaulihon. Songon i ma amangboru na burju, nangkin nunga dipasahat hamuna tu hami pinggan panungkunan. Di partingkian on dohonon nami ma songon hata ni na tua-tua. Dolok ni martimbang inna hatubuan na simarhalosi. Nunga hujalo hami nangkiningan pinggan panungkunan tu hamuna, sian hamuna amangboru. Partingkian on pasahaton nami ma pinggan na gabe pinggan pangalusi. Buat hamu aha ni. Mauliate ma tutu raja nami, raja bolon, Raja Sihombing. I ma tutu di na borhat hami huta ni tulang nami Huluan Simbolon. Hubolus hami do tutu Lumban Suhi. Nunga paborhat hami tutu pinggan panungkunan, hujalo hami ma tutu dison pinggan pangalusi. Raja nami, raja bolon, asa mardos ni roha ma jo hami, huparsialon hami ma jolo isi ni pinggan pangalusi on. Di suang songon i ma tutu di hita na marhahamaranggi pinompar ni ompunta Huta Namora na gabe i. Ala nunga tutu dison nunga sahat songon pinggan pangalusi. Na paboahon ma i tutu, asa dos rohanta, dos tahinta jala las rohanta, laho mangalusi di sungkun sisean ni raja i. Molo tung pe ahu na mangalusihon, naung sada hata ma hita saluhutna. Alani parjolo sahali, ala dison 100 dipasahat raja i, hupasahat ma jolo satonga tu protokol. Jadi adong hata ni na tua-tua na mandokkon, nidurung inna pora-pora, las mangihut ma inna dengke sibahut, las mangihut inna dengke palatima. Molo adong inna sipalas roha dilean raja i, baenon ma i tu hajut, asa godang pinasuna. Ima tutu. Alani tutu raja nami, raja bolon, ala nunga mangarade be hami, partingkian on hupasahat hami tu hamu. Gabe ma jala horas, horas ma jala gabe amangboru. Di partingkian na uli on, dohonon nami do mauliate godang tu hamuna, raja ni amangboru nami marga Pakpahan. Ala hubereng hami do amangboru, dipanjangkonmuna di hami, dipatupa hamu do pinggan, kursi na maratur, ganti ni amak tiar. Asa tiar ma panggabean, tiar parhorasan, di hita na marhula-hula boru, ditumpak asi ni roha ni Tuhanta. Gabe ma jala horas, mauliate ma di amangboru, di las ni rohamuna. Di bagasan tingki on dijangkon hamu hami, dipatupa hamu do sipanganon na tabo di hami, i ma nunga bosur hami mangan indahan na las, sagat hami marlompan juhut, jala sombu uas nami minum aek sitio-tio. Amangboru, jolo na tua-tua, jolo ninangnang do inna asa nisup, jolo ninangnang do asa ninungnung, jolo nipangan do asa sinungkun. Na manungkun ma hami tu hamu amangboru, dia ma matana, dia ma haltona, dia ma hatana, dia ma nidokna, sintuhu ni parpunguanta di partingkian on. Sidok boti hami raja ni amangboru. Mauliate ma tutu raja nami, raja bolon na sangap i na gabe i. Andorang tutu sialusi hami raja nami, hatahonon nami do tutu silas ni roha nami. Raja nami, raja bolon, na sahat hamu tutu pas di partangkok ni mata ni ari di harbangan ni huta nami on. Tung mansai situtu do roha nami. Jala tangkas do hubereng hami raja nami, raja bolon, saluhut hamu raja i. Tung mansai situtu do rohamuna. Jala tangkas do hutomu-tomu hami hamu raja nami, raja bolon, hu pogu ni alaman nami on. Raja nami, raja bolon, taruli do hami di saluhutna di angka tangiangmuna i. Jala taruli do hami tutu, i ma tutu, i ma di boras pir di parbue ni tanganmuna, i ma hasil ni na niulamuna i dipasahat hamu do tu hami pargellengonmuna. Asa dohonon nami ma tutu songon nidok ni na matua i, i ma singkop ni hata ni boras pir. Asa bagot na marhalto ma tutu, dolok na i tutu na marrobean. Horas ma hami na manjalo, hami pargellengonmu rajanami, marlipat ganda ma tutu di raja i na pasahathon, i ma di parbue ni holong, i ma boras pir. Rajanami raja bolon, dihatahon raja i tutu mansai las tutu do rohanami. I ma sipanganon na taparsaulihon i, dihatahon raja i nunga tutu butongan jala sagat tutu i ma di juhut na marsaudara i. Tarsongon tutu do aek sitiotio sombu uas ni raja i, anggo didok rohanami nian rajanami, ndang na pala sombu dope uas ni raja, ndang na pala sagat dope raja i, i ma angka sipanganon na pinatupanami rajanami. Rajanami raja bolon, molo tung pe hami na mangkuling di saluhutna sipanganon na pinatupanami, suang songon i di aek sitiotio na tinahuan ni tangannami, i ma hami borumuna. Asa anggiat tutu marhitehite di holitnami, molo tung pe di holitnami, na tu gandana ma tutu angka na niholit. Hujoloan on muse, taruli pasupasu ma hami sian saluhutna hamu hulahulanami. Boi muse patupaonnami na lobi na umdenggan, na lobi na umbalga maradophon raja i. Asa dohononnami ma tutu songon nidok ni na matua i. Asa tintin ma tinopa, golanggolang ma tutu pangarahutna. Molo tong songon i dope rajanami raja bolon, otik sadia sipanganon na boi hupatupa hami na palas roha ni raja i. Tuhanta Debata ma tutu na manambai pasupasuna. Rajanami raja bolon, ianggo sipanganon naung taparsaulihon i, panggabean parhorasan do ianggo hatana. Sidok boti ma hami rajanami. Mauliate ma parjolo tapasahat tu Tuhanta di hata ni sipanganon, barita gabe, barita horas do hape amangboru nidokna. Mauliate ma dohononnami ma songon hata ni natuatua, bagot ni aek puli ma tu dolok ni Sitapongan. Tubu ma di hamu angka na uli, tu joloan ni on sai martambatamba ma di hamuna angka pangomoan. Mauliate ma amangboru, dohononnami ma tutu songon i do nang tong di haroronami. Na sogotan masuk hami tu pogu ni alamanmuna. Huboan hami do songon parbue ni holongnami marhite boras sipir ni tondi. Asa pir ma pongki bahulbahul pansalongan. Pir ma tondimuna. Asa lujuluju ma nang pangomoan. Na songon i ma amangboru dengke simudurudur. Sai udur ma hamu tu dolok tu toruan. Dengke tio. Sai tio ma parnidaanmuna tu joloan ni ari on, ditumpak asi ni roha ni Debata. Dengke sahat. Nunga sahat be angka na uli, sahat na denggan. Sahat di ulaonta di bagasan sadari on, asa anggiat ma maruli na denggan tu ari na mangihut. Mauliate ma amangboru, songon i ma na hata ni siboanboanonnami tu hamuna, alai didok natuatua, inganan pinauli di huta Sinalenggang. Marangkup do na uli, mardongan do na denggan. Siangkup ni panggabean parhorasan i, asa tangkas ma hamu marboaboa, songon nidok ni natuatua, asa tangkas ma uju Purba, umtangkasan ma uju Angkola. Asa tangkas hita maduma, umtangkasan ma hita mamora, asa tangkas ma hamu marboaboa amangboru di ulaonta sadari on. Sidok boti hami amangboru. Mauliate ma tutu rajanami raja bolon Raja Sihombing. Andorang tutu sihalusionnami, tangkas do hatahononnami tutu balga ni rohanami dohot silas ni rohanami. Rajanami raja bolon, nunga tutu mansai uli hujalo hami pasahat hamu tutu songon dengke na mokmok. Dengke simudurudur ma i tutu, dengke tio ma i tutu, dengke sahat ma i tutu. Asa anggiat ma tutu marhitehite di tangiang ni raja i saluhutna na sangap i na gabe i, taruli ma tutu pasupasu ni Tuhanta tu hami. Mudurudur ma tutu di angka pinompar ni hami angka pargellengonmu dohot hu dolok hu toruan na martangkang na marjuara. Jala anak sioloi poda na boi mangihutihut natuatuana. Jala natuatua na boi mangihut angka ianakkonna. Jala aek na tio ma i tutu, asa anggiat tiona tutu di angka pansarionnami hu joloan on. Jala sahat ma tutu na uli na denggan dipasahat Tuhanta i. Rajanami raja bolon, toho do i tutu songon nidok ni na matua i. Asa niangkupan tutu songon dongan na hundul, asa saudur songon dongan na mardalan. Asa tangkas uju Purba, tangkas uju Angkola, asa tangkas ma hita jumolo maduma, jala tangkas ma tutu hita marsada ni roha. Emma tutu. Ia na marpanangkasi ma tutu raja i, i ma di boaboa ni panggabean parhorasan i. Adong hata ni duri, hata ni natuatua na mandokkon, ranting ni bulu duri, rait ma sihajaotan. Siangkup ni hata na uli, hata na denggan, i ma di boaboa ni panggabean parhorasan i. Jala tangkas ma tutu hami di na marboaboa. Rajanami raja bolon, Raja Sihombing na sangap i na gabe i. I ma tutu di taon-taon naung salpu, tangkas tutu di anakkonnami. I ma naung gabe helamuna, i ma borumuna ongga i parromoannami. Nunga tutu mamungka parrumatanggaon. Jala nunga tutu jala sian pamasumasuon rajanami, raja bolon. Ndang na papudi uhum hami pagogo patuduhon, botohon hami rajanami, i do be tutu rajanami. Di anakkonnami, adong inna hatop inna adong niaduna, leleng adong na pinaimana. Molo tung pe rajanami, tarlambat hami ro, na laho pasahathon tarsongon di angka somba ni uhumnami, di adatnami, rajanami raja bolon, di bagas sadari on ma hami naeng pasahathon somba ni uhumnami dohot adat na gok tu raja i, Raja Sihombing. Sidok boti ma hami rajanami. Mauliate ma amangboru, di barita gabe, di barita horas. Ala nunga tangkas hamu marboaboa tongtong di las ni rohamuna di bagasan sadari on. Songon nidok ni natuatua, hatop inna adong niaduna, lambat adong pinaimana. On ma ari na uli, on ma ari na denggan, na dipasahat Tuhanta tu hamuna, i ma di na laho manggarar adat hamu tu hami hulahulamuna marga Sihombing. Mauliate ma amangboru. Gabe rajanami, gabe. Anggiat ma dohononnami ma songon na nidok ni natuatua. Di na laho pasahathon adat hamu tu hami hulahulamuna marga Sihombing. Pitu inna lilinami, paualu jugiannami. Na uli ma nipinami tutu hulahulamuna marga Sihombing. Ai ro ma hamu borunami marga Pakpahan manggohi hajutnami. Sidok boti hami amangboru. Mauliate ma tutu rajanami, raja bolon, raja na sangap i. I ma tutu di marhite di tangiang ni raja i, sahat do tutu pasupasu i tu anak dohot parumaennami, ianakkonnami tutu nunga gabe be tutu maranak nang marboru. I ma tutu. Rajanami, raja bolon. I ma tutu di na ariari nang salpu na ro do hami. Na borhat ma hami tu luat ni raja i, i ma tutu tu huta Tebing martongatonga ni sibaganding tua ni raja i, i ma tutu na marsungkun utang ma hami, i ma tarsongon somba ni uhumnami, na laho sipasahatonnami, dohot somba ni adat na naeng sipatupaonnami, jala nunga tutu tung tangkas tutu hita rajanami raja bolon, marsipaolooloan. Jala toho ma tutu taolophon ma tutu, jala dos ni rohanta dohot raja i, di bagas ni raja i. Di jolo ni natuatua raja ni dongan sahuta, 13.500.000 ma tutu tarsongon somba ni uhumnami, i ma na laho pasahaton songon sulangsulang pahompu tu raja i. Jala nunga hupasahat hami di tonga ni bagas ni raja i, i ma tarsongon patujolo ni somba ni uhumnami. 13.500.000. Jadi pasahatonnami ma tutu di partingkian on, panggohi ni na hurang gohi pasahatonnami rajanami, 1.800.000-nami, 1.800.000-na. Sidok boti ma hami rajanami. Santabi ma amangboru, mauliate ma di barita gabe, barita horas na pinasahatmuna tu hami. I ma tutu di na marhata sinamot hamu dohot hami hulahulamuna di ari naung salpu di bona pasogit di Tebing. Ia sinamot godangna 15 juta. Alai tu raja ni huta, natuatua ni huta, diondolhon nasida ma pasahaton 300.000. Gabe, gabe rajanami, na selamat jaha on do rajanami. Jala nunga dipasahat hamuna godangna 13.500.000, panggohi ni sinamot 1.800.000. Andorang so hugabehon hami, amangboru, somba ni adat, somba ni uhum, marhite sinamot na balga i, denggan ma jo hami rajanami, marsirenggetan hami dohot hulahulanami, saluhutna nang hami na mardongan tubu, nang raja ni dongan sahutanami. Asa tangkas tutu sulangsulang pahompu marhite sinamot na bolon i pasahatonmuna tu hasuhutonnami di bagasan partingkian on. Ulahon hamu ma rajanami. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhutna. Songon i ma nang di hita saluhutna pomparan ni ompunta Borsak Sirumonggur. Nangkining nunga tabege soara ni amangborunta sian Bariba an, i ma songon batu sulangsulang pahompu marhite sinamot na bolon i, naeng pasahaton ni amangborunta ma tu hita godangna 15 juta, jala tu natuatua ni huta ma i 300.000. Jala nunga dipasahat nasida 13.500.000, i ma di na marhata di bona ni pasogit. Songon i ma tu hita na mardongan tubu. Tarlumobi ma di hamuna raja ni hulahula nami, raja nami, raja bolon. Ndang tuk tangkatong nami manjalo sinamot na godang i, i ma sulak-sulak pahompu sian pamoruon nami marga Pakpahan, molo nang ndang ditiroi hamuna hami. Alani do umbahen na didok amangboru, raja nami, tinallik boru duri sandongkal dua jari. Hamu do hulahula dohot tulang na burju di hami, na gabe, na malo jala panuturi. Di partingkian on amangboru, raja nami, asa pir tangkatong nami manjangkon na pinasahat ni amangboru nami tong partingkian on. Pasahat hami ma tu hamuna, tongtong ma hamu raja nami, sisada pangalusi ma hamuna di hami. Mauliate, botima. Gabe ma jala horas di hamu raja ni amangboru nami. Songon i ma di hita horong ni hulahula tulang sian ginjang sahat tu toru, sian toru sahat tu ginjang. Dipangido raja ni amangborunta, molo pe na gabe sisada alus hita, naung uli las ma rohanta, boha di hita raja nami? Mauliate ma, gabe ma tutu jala horas. Songon i ma nang di hamu di amangboru nami. Molo sian hami hulahula di pahompu nami asa ro huson. Dohonon nami do di angka dos ni rohamuna, dos ni tahimuna, di ari-ari naung salpu, naung dos tahi dohot rohamuna dohot raja ni amangborunta na sian marga Pakpahan. Molo sian hami hulahulamuna marga Nainggolan saluhutna, sian ginjang sahat tu toru. Gabe jala horas ma amangboru, sidok boti hami. Songon i ma nang di hamuna raja ni amangboru nami, mauliate ma di hita saluhutna. Nunga denggan hami saluhutna, hami hulahulamuna marga Sihombing, nang songon i dohot hulahula nami sian ginjang sahat tu toru, taringot tu somba ni adat, somba ni uhum, marhite sinamot na godang i, i ma sulak-sulak pahompu. Dohonon nami ma amangboru, ndang tuk Tuhan datu, ndang daha simbora. Ndang ajaran nami hamuna, jala ndang ajaran nami hamuna, alana na mamora do hamuna jala na pantas marroha. Amangboru, hatahon hamu ma. Gabe, raja nami. Disi ma horbona, disi ma hodana, disi ma ringgit na marmata na laos pasahatonmuna tu hami di partingkian on. Pasahat hami partingkian on, pasahat hamu ma, ro ma hamu manggohi hajut nami, na nunga mangaradi hami. Santabi bolon di hamu na huparsangapi hami, na sangap i na gabe i, hulahula nami Gultom, tulang nami Gultom, bona tulang nami Gultom, tulang rorobot nami Sinaga, hulahula na martinodohon Gultom dohot Sihombing, raja nami raja bolon. Molo tung pe hami na borhat raja nami, i ma tarsongon na pasahathon somba ni uhum ni pahompumuna, uli gok ma roha ni raja i. Ba raja nami raja bolon. Gabe ma jala horas, mauliate ma tutu ni raja i. Suang songon i tutu di pahompu nami si Putri. Ala tangkas tutu opat ma tutu pahompu i, dua anak dua boru. Asa tapasahat tu ompung. Ison ko inang, son. Jongjong ma. Nga dia pahompu i, si Putri. Son, son. Son ma ito, son ma ito. Raja nami, raja bolon, naeng ro ma na hami, tu dia ma sahatanna? Mauliate ma amangboru, tuson ma inanggodangkon. Ba pasahat hamu ma, jala suru hamu ma pahompuna pasahathon tu ompungna. Gabe raja nami, gabe. Udur ma hamuna hela nami dohot boru nami. Mose. On ma na hurang pangarintaran i, gabe marangan-angan. Use ma, use. Dalang ompung. Peluk ompung itu, peluk. Paluompu. Putri. Paluompu. Gabe homa. Horas, horas, horas. Jadi, songon i ma inang uda, didok natuatua, onggang marbabang, amporik malipik. Horas do parbori na godang, horas do tong parbori na otik. Jadi songon i ma nang di hamuna raja ni amangboru nami. Gabe raja nami. Las roha nami mamereng hamu saluhutna amangboru nami marga Pakpahan. Dohonon nami ma hata ni natuatua, asa bagot na marhalto ma, balintang ma pagabe tumundalhon sitadoan. Arimu ma amangboru nami saluhutna marga Pakpahan, uli, ala hubereng hami do hamu tongtong marsipaolooloan. Ima tutu. Songon i ma na di ho namboru. Namboru. Didok natuatua, andor hadungka ma togutogu ni lombu, andor hatiti ma togutogu ni horbo. Pengpeng sarumatua ma ho namboru, paihutihut pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Songon i ma nang di hamuna di borungku dohot di helangku. Sai tubu ma ho simarhorahora di topi ni tapian. Sai horas ma hamu saluhutna tu joloan ni ari on. Sai tamba ma di hamuna angka parsaulian. Ima tutu. Jadi, ala nunga sahat amangboru panggohi ni sinamot. Gabe raja nami. Sulangsulang pahompu tu hami hulahulamuna. Partingkian on pasahat hamu ma jo, asa nisabut ma duhutduhut mangihut do lata. Ala nunga hujalo hami sinamot, pasahat hamu ma jo tu parhata. Mauliate raja nami. Na uli, di hamu boru nami. Hepeng. Laos tarik ma arga na mera i. Burju do raja i. Mauliate ma amangboru, nunga dilehon hamu panggurgurina i. Asing do sayur kol, asing do kangkung, asing sayur kol, asing do parhata, asing do protokol. Pasahat hamu ma jo tu. Gabe raja na, gabe, gabe raja nami. Na uli. Suhi na pangnopat. Mauliate ma amangboru. Saonari sahat ma hita tu panandaion, i ma suhi ni ampang na opat i. Gabe raja nami. Amang parduan pargonsi nami. Gabe, gabe, raja nami, gabe. Naeng tomuon nami ma raja ni hulahula nami, raja ni tulang nami. Nang songon i ra uduranna na mangkaholongi nami. Antong baen damang ma gondang panomunomun i. Om, aduh. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di hita saluhutna. Di hamu hulahulanami raja i Sihombing. Ro do hami di apala partingkian manogot ni ari on, mamboan sipanganon na tabo, sipanganon sipalas rohamuna, songon sipanganon na marmeak-meak tu jolomuna songon palason rohamuna. Tung songon on pe rajanami na boi tarpasahat hami di hamu, las ma roha ni dagingmuna, las ma roha ni tondimuna manjalo. Asa songon hata ni situatua ma dohononnami, asa sititi ma inna sigompa, golang-golang pangarahutna. Tung songon on pe na boi tarpatupa hami palason rohamuna, Tuhanta ma na manggohi pasupasuna. Emma tutu. Tajalang ma nasida. Parjolo ma tadok mauliate tu Amanta Debata parasi roha bolon i, na mangalehon ari na uli ari na denggan di ulaonta di bagasan partingkian on. Hipas do hami ro sian hutanami, jala hipas do hamu hudapot hami tutu di bagasan partingkian on. Amangboru, dison adong huboan hami dengke na mokmok, dengke sitiotio, dengke sahat. Pintapintanami ma on tutu tu Amanta Debata, asa rap ma hamu udur tu dolok tu toruan, tio dapotonmuna mata ni mual tu joloan on, jala sahat tu panggabean, sahat tu parhorasan. Asa dohononnami ma songon hata ni natuatua na mandok: Asa sititi ma inna sihompa, golang-golang do pangarahutna. Tung songon on pe na boi hupatupa hami, amangboru, uli las ma rohamuna. Emma tutu. Tajalang ma nasida. Dison ro do hami hulahulamuna marga Sihombing, mamboan dengke simudurudur, dengke tio, dengke sahat. Pintapintanami ma on tutu tu Amanta Debata, asa anggiat rap udur hamu tu dolok tu toruan, tio mata ni mual dapotonmuna tu joloan on, jala sahat hamu tu panggabean, sahat tu parhorasan. Asa songon hata ni natuatua ma dohononnami: Asa sititi ma inna sihompa, golang-golang do pangarahutna. Tung songon on pe na boi hupatupa hami, hela dohot ho boru, nang songon i pahompunami. Tuhanta Debata ma na manggohi pasupasuna. Emma tutu. Hami sian hulahulanami Sihombing pasahat hami ma tu tulangnami Raja i Gultom. Nang i tutu adong na paimana, hatop adong tutu na palumbana. Di na ro gokhon dohot tojomuna tu hami, di hami uduran ni tulangmuna, hulahula ni amangmuna, bere dohot ho boru, suang songon i di pahompunami. Diboan hami do dison dengke simudurudur. Dalannami ma tutu martangiang tu Amanta Debata, asa anggiat mangudurhon angka na uli angka na denggan ma tutu di parngoluon ni berenami dohot borunami, tarlumobi ma tutu di pahompunami. Suang songon i tutu dengke na manginum aek na tio do on. Tu tiona ma di angka saluhutna ngolungolu sitopotonmu tu joloan on. Asi ma roha ni Amanta Debata, ditangihon ma saluhutna di angka tangiangta. Suang songon i dengke sahat do tutu on. Martangiang do hami sian tulangmu, asa anggiat sahat di angka na uli na denggan, tarlumobi di angka pahompunami naung sahat tu jolomu bere dohot ho boru, sai sahat ma tutu donganmu na gabe sahat saur matua. Jala tongtong do tutu dohononnami molo tung pe songon on na boi tarpatupa ni tulangmuna. Tintin do na tinopa, hodong do baenon na sinuruma. Molo tung pe songon on na boi tarpatupanami, dalannami tutu martangiang tu Amanta Debata. Amanta Debata parasi roha i ma manggohi pasupasuna. Ya, tajalang ma. Las ma roham ate, bere ate, dohot ho boru, suang songon i pahompunami, sian on do hita. Iya. Uduti hamu amangboru, nga sahat be sian hami hulahulamuna. Berenami. nami na dua dohot pahompu nami. Bere, ro do hami sian tulangmu mamboan dengke na mokmok, dengke sahat, dengke tio, dengke simudurudur. Marhite tangiang nami, pinta nami tu Amanta na martua Debata, asa sahat ma na uli, udur angka na denggan, tumpahon ni Amanta Debata na martua Debata tu hamu bere nami. Alani i sai dohonon nami ma songon nidok ni na matua: Pinantikhon hujur ma na di topi ni tapian. Tu dia pe iberengku mangalangka, sai tusi ma dapotan parsaulian. Sahat solu, sahat tu bontean, sahat dengke on hupasahat hami tu hamu, sahat ma hita tu panggabean, jala sahat tu parhorasan. Mauliate ma, songon i ma di bere nami, las ma rohamuna bere nami, da. Jalang ma. Dison ro do hami sian tulangmu mamboan dengke simudurudur, dengke sahat, dengke na mokmok. Sahat ma saluhut pasupasu ni Amanta Debata tu bere nami, keluarga nang angka pahompu nami. Ala didok situatua, sititik ma sigompa, golanggolang pangarahutna. Tung songon on pe bere na boi hupasahat hami, Amanta Debata ma na manggohi pasupasuna. I ma tutu. Jinalo do dengke siuk sian bona tulang nami Gultom di boru nami. Di bere nami dison, tu pinompar ni iboto nami. Ro do hami sian Pangaribuan dohot angka tulangmuna na dison. I ma di na pasahathon tulak-tulak pahompu hamu tu kahanggi. Tu hami ma pasahat hamu dengke siukmuna, tulang, nantulang. Huboan hami do dison dengke simudurudur. Anggiat ma antong. Tu hami ma pasahat hamu songon dengke siukmu. Mudurudur hamu di. Olo, tulang. Tu ginjangan ni ari. Ianakhon hamu tu hita na marhahamaranggi pomparan ni ompunta Toga Sinaga na sangap i. Ala pasahat dengke siuk ma hita tu raja ni pamoruonta marga Pakpahan. Di hamu na amangboru nami marga Pakpahan. Ro do hami tulang na robotmuna marga Sinaga sian Tano Urat. Mamboan silas ni roha, indahan na las dohot dengke na mokmok di hamuna pinompar ni namboru nami. Jadi songon on pe nuaeng amangboru, namboru, na boi dipatupa hami pomparan ni ompungmuna sian Tano Urat. Las ma roha ni badan nang partondionmuna. Asa sahat-sahat ni solu ma sahat tu bontean, hupasahat hami ma dengke siuk tu hamuna amangboru nami, saur ma hita sahat tu na gabean. Di pahompu boru dohot di laengku Pakpahan dohot angka pinomparmon. Di ari na uli, di ari na denggan on, di parnangkok ni mataniari on, nangkok ma tutu parhorasan panggabean tu hamu lae nami dohot pahompu nami sude. Dison ro hami pasahathon dengke sahat. Pinta-pinta nami tu Tuhanta, sahat ma tu joloan ni ari on, gabe keluarga sitiruon hamu di jolo ni hami hula-hulamuna, tarlumobi ma di jolo ni Tuhanta. Asa tintin na tinopa ma golang-golang pangarahutna. Tung songon on pe na boi hupasahat hami sian ompungmu ito hasian, ba Tuhanta ma na manggohi pasu-pasuna. Sidok boti ma i, mauliate ma. Jalang, jalang. Di hamu parhobas nami, nga beha, nga singkop di angka ito, angka lae. Jadi tangiang parmanganon dipasahat hami ma tu abang sintua. Sian hami HKI na adong di Resort Batu Aji RSS. Marlas ni roha hita tutu di bagasan sadari on, i ma di ulaon pesta ni amang keluarga Pakpahan, inang boru Sihombing. Na boi sipasahaton nami, selamat, selamat berbahagia ma. Selamat menempuh hidup baru ma di hamu amang inang da. Semoga menjadi keluarga yang samawa. Mauliate. Iya, jadi ma tutu ate. sian tongatonga ni hurianta. Hidup baru lapatanna semakin membaharui cinta kasih, ate. Jadi apalagi molo nga lamu haidaan hera pengantin baru muse, tontu angka las ni roha i pe ingkon semakin diperbaharui Tuhanta ma. Jadi pos ma rohanami tamba ma angka pasupasu jaloonmuna. Nuaeng pe ro do sian hurianta HKI na adong di Pulo Batam on. Nata pe jemaat ni HKI Persiapan Marina hamu, alai bereng hamu ma. Ya, luar biasa. 14 KK do jemaat ni HKI Marina, alai ndang sahat 1000 halak hami na jongjong on. Alai hampir ma 1000 halak na jongjong on nuaeng. Dam tarpasupasu ma keluarga, huboan hami do tanda ni holongnami naeng sipasahatonnami, ba sititi ma sigompa, golanggolang pangarahutna. Tung otik pe na tarpatupanami, Tuhan Debata ma na manggohi pasupasuna, jala malomalo ma hamu mampargunahonsa. Dibahen i parmusiknami, asa ro hami pasahathon parbue ni holongnami tu nasida. Asa baen hamu ma amang gondang na ummuli na marpardomuan tu huria i. Mauliate ma. Dalam Yesus kita. do sinta-sinta, asi pangido aku. Masa yang pakai pola nangis, angka media. Sasudena tahu kuari ia, sinta-sinta, dia untuk masih sinta. Di ari na uli, di bulan na denggan, di taon parasi rohana on. Ro do hami sian punguan ni pomparan ni ompungta Toga Pakpahan Huta Namora, na gabe na sangap i suang songon i boru, bere dohot ibebere. Dohot marlas ni roha di bagas las ni rohamuna. Wahyu Musik, Pak Putri, dohot inang, saluhut keluarga. Na naeng pasahathon tumpak nami songon na gabe parsidohot hami mangulahon ulaonta on. Antong, otik so sadia pe na boi tarpatupa hami. Suang songon i dohot anggaran na sesuai tasepakati. Antong dohonon nami ma, tintin ma na nitopa, golang-golang pangarahutna, otik so sadia pe na boi tarpatupa hami. Amanta na martua Debata ma na manggohi pasupasuna. Andorang so tajalo musikta rupani, hatahon damang ma hita dongan sahuta. Na uli, horas ma jala gabe hita saluhutna. Songon i do tutu di hamuna dongan sahuta nami, i ma tutu Amang Fitri Sopak dohot keluarga. Ro do hami songon tutu di hita dongan sahuta. I ma tutu patuduhon uli ni dengganta di parsaoranta, i ma marhite-hite STM-ta na taholong i, na sisada luat hita di Sitaraenggali. Alani, parjolo pasahat hami ma sian saluhutna punguanta, selamat ma tutu hupasahat hami tu hamuna. Di ari na uli na denggan on tutu, tong do dohonon nami tu hamuna. Songon hata ni situatua, sahat solu ma sahat tu bontean. Nunga sahat tutu dipasahat hamuna ulaonmuna pala tingki on, Tuhan Debata ma na mamasumasu hita saluhutna. Suang songon i do tutu, adong do sian ADRT ni punguanta. Na pe so patuduhon hamu, patuduhon hamu, tama i boto hamuna sadia isi ni. Alana bebea do halak amang, pos ma roha nami, tangiang nami ma sian ganup punguanta. Anggiat tu saonari on tutu tamba-tamba ma pasupasuna di hamuna, tarlumobi ma di hita dongan-dongan marsahuta. Suang songon i pe tu adong do hupasahat hami on tutu songon parbue ni holong nami. Tung sadia ma on, las ma rohamuna. Songon hata ni situatua na mandok, tintin ma golang-golang pangarahutna. Tung so sadia pe na tarpatupa punguanta, Tuhan Debata ma manggohi pasupasuna. Jadi songon i ma sian hami, mauliate, hupasahat hami ma tu hasuhuton nami. Mauliate ma, sisapinta ma hita ate amang ate, sisapinta ma hita marhite ulaon on, na pasahat ulaon adat na gok tu hulahulanta raja i marga Sihombing. Asi roha ni Tuhan ditumpahi, dihorasi ma saluhutna hita marhite tangiang ni angka hulahulanta dohot tulangta. Mauliate ma, horas ma. Jadi, amang parmusik nami, laho ro ma hami manumpahi dongan tubu nami. Baen damang ma jo, na adong do pinta hamu nantoari sada? Mars ni Huta Namora. Ba sahat do nangkaning pinta-pinta on tu hamu amang. Gabe amang, gabe, gabe, gabe. Mauliate ma. Kebetulan abangku do mandok gabe. Mauliate abang. Gabe. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di hita na pungu dison. Di hamu amang raja, inang soripada, songon i nang di raja dongan sahutanami, nang raja pamoruonnami. I ma na pasahathon angka tumpak holongmuna tu hami. Sai anggiat ma tutu marpanangi marbinege Tuhanta, dipasahathon ma i salobi na dipasahatmuna i tu hami. Anggiat ma tutu di na laho mulak pe hamu sian inganan on amang inang, Tuhanta ma na mandongani hamu sahat tu bagasmuna bena. Dohonon ma tutu songon hata situatua, batang aek pulin na di dolok Sipatongan. Martambatamba ma tutu angka parsulian di hamu amang inang, martambatamba di angka pasamotan di angka naung nilehonmuna i. Mauliate ma.